Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa ko, isa giyangkaya kololing a Ranaw. Pesompatan tano a giyangkoto a manga bendingan tano o ba kalokalo na komanan so manga sabot tano sii ko agama tano a agama Islam. Giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an a kiyatawagan iyan ko oman i isa rktano a pamilya. Aya maana niyan na tiyawag tano o Allahu Ta'ala sa pnabnabnar tano mamagamal. O ba kalokalo na kasabapan oto sangkoto a di kapakapmblablag o pamilya a palaya siran makasorga. Pitharo o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hay so langowan o miyaratiyaya, na lidas niyo a ginawa niyo ago so manga pamilya niyo sii ko lagindab o naraka Jahannam. Waquduhan nas wal hijara. Aya ipkhadg iyan na manga manosiya ago so manga alalakongan. Isa miyasabot sa giyangkanan a ayat na aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na langon o membro ko pamilya na palaya dn pag-Islam, palaya dn mambo makasorga. Giyoto i kabaya rktano o Allah, so ama, so ina, so manga wata, so kibabaling kiran, na aya maana niyan na palaya dn oto makasorga. Na giyoto i sabap iyawid tano na akal sa so manga loks o manga wata na idolog tano so manga mbawataan tano sii ko agama tano a agama Islam. Na giginawayan tano so sambayang, na palaya pasasambayang so isa ka pamilya, o adn a di ron psambayang na pagorongorongan, na pangosiyatan a giyangkoto a kasalbo a di psambayang ko pamilya. Na samanoto na miyasmbag tano a giyangkoto a pananalo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ipoon ko maito a manga wata na aya tataksan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na anda i kaganap a 7 ragon o idad o wata na isogo so sambayang. Na maganap man a 10 ragon na ipnargo so sambayang. Ogaid isa a mapiya a okit a paokitan tano a giyangkanan a sasangana tano, oman i isa na sanganan iyan so pamilya niyan sa kapakaisaisa iran sii ko paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, so pamilya, na psisiyapa siran o ba dn, antonaa i ba na kapakasilay o manga galbk o sabaad kiran na di siran di sisiyapa, na psisigiya siran ko paratiyaya, psisigiya siran ko parangay a mapiya, psisigiya siran sa giyangkoto a kapnagontaman sii ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sompatan tano bo i, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.